L'Organisation des Nations Naciones Unies Unidas para la Educación, Science, Anxiety, Constraints encourage inventiveness. The urban landscape of La Chaux-de-Fonds and Le Locle is an interesting and coherent illustration of this saying. Situated near the French border in windswept valleys at an altitude of 1,000 meters, served neither by a lake nor a watercourse of any significance, the two villages were cut off from major communication routes. Few farmers, artisans, or doctors were willing to settle down in these mountains, where winters were harsh. The villagers could only count on themselves. They built their own homes, repaired what needed repairing, and made their own tools. Out of these constraints emerged a resourceful population who specialized in making watches during the long winter months. Towards the end of the 18th century, La Chaux-de-Fonds and Le Locle were ravaged by fires. The inhabitants turned this disaster into an opportunity. Instead of rebuilding the houses as they were before, they pooled their energies and skills to draw up a town plan devised by and for the watchmaking industry. A gridiron plan with wide streets was chosen to make it easier to get from one watchmaking workshop to another. They would be scattered throughout the town, even in people's homes. The new town plan incorporated contemporary social concerns regarding hygiene and comfort, and ensured that watch production would be rational and efficient. Fixed distances were established between streets and houses to give the workshops and flats optimal exposure to natural light. Form follows function, as we would say today. The two towns thus became veritable factory towns. They were characterized by a tenacious determination to perfect watchmaking as much as by the open mind and critical thinking with which their inhabitants have always approached outside influences. These high-lying valleys thus brought together inventors, artisans, and entrepreneurs. Over the past couple of centuries, the people of La Chaux-de-Fonds and Le Locle have created twin towns of enduring world renown. Thanks to their cultural awareness, town planning of uncompromising ingenuity, and the quality of their products. On m'a donné une magnifique image ici de la ville de La Chaux-de-Fonds. Et à vrai dire, la première fois que je l'ai vue, je me suis demandé comment ils avaient fait pour la prendre. C'est extraordinaire. C'est une très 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 vieille photo et la qualité est exceptionnelle. Et on voit typiquement ces lignes de maisons, lignes de jardin, lignes de route. Et ça, c'est vraiment typiquement l'urbanisme horloger. C'est la ville de La Chaux-de-Fonds. Je m'appelle Fernando Soria, je suis un Espagnol qui habite à La Chaux-de-Fonds. J'aime la photo, j'aime l'histoire et j'adore me balader dans cette ville. On a des lignes droites, des rues droites, et puis en même temps, il faut chercher la valeur de ces maisons. Il n'y a pas de maisons nobles, il n'y a pas de riches, de bourgeois. C'est vraiment une lignée de maisons pour les ouvriers. Quand vous vous baladez en ville, regardez bien tout en haut. Vous verrez les fenêtres. Elles ont tout un type, sauf tout en haut. Des petites fenêtres proches l'une de l'autre. C'était fait pour la lumière, pour que les ouvriers puissent travailler, produire des montres et des montres et des montres.
En ville de la Chaux-de-Fonds, il y a des balcons qui sont magnifiques, des beaux balcons avec des beaux vitraux. On a encore conservé les vitraux. Parfois, on ne donne pas de valeur aux choses et on les laisse, on les oublie et elles sont là et elles restent. Et aujourd'hui, heureusement qu'elles sont là car c'est vraiment c'est des belles pièces. Et quand vous avez la lumière du matin ou de fin de journée qui passe à travers ces vitraux sur les balcons, c'est juste magnifique. Vous avez la lignée de maisons, vous avez la lignée de balcons et la lignée de toutes ces petites couleurs, rouge, vert, bleu, des vitraux. Et ça donne un charme que je n'ai pas vu ailleurs. J'ai publié un livre parce qu'en fait, il y a des magnifiques photos qui ont été faites il y a à peu près une centaine d'années. Et on a des images qui méritent d'être agrandies et regardées. Comme par exemple celle-ci, qui est en face de la place de la gare aujourd'hui. Et vous voyez que ça construit, ça n'arrête pas de construire. Il n'y a même plus d'architectes en fait. On construit les bâtiments les uns derrière les autres, ce qui fait qu'ils se ressemblent tous énormément. Et puis typiquement ici, sur l'hôtel du Terminus, on voit la lignée de fenêtres dont on avait parlé tout à l'heure, qui permet en fait aux ateliers de travailler tout au long de la journée avec une bonne lumière. Et ça, vous le verrez encore aujourd'hui, si vous arrivez à la gare de la Chaux-de-Fonds, eh bien vous passerez devant le terminus, levez les yeux, vous verrez ces fameuses fenêtres qui ont fait le bonheur de l'horlogerie à la Chaux-de-Fonds.